Baba hoş geldin. Pek hoş gelmedim Halil. Hayırdır bir durum mu var? Şirketteki durumu söylüyorsan benim gözüm üstünde. Toprakla ilgileniyor merak etme sen. Bırak şimdi şirketi. Konumuz o değil. Sen bir şeyler karıştırmışsın, anlat bakalım. Yok baba ne karıştıracağım ben. Vallahi ne duyduysan külliyen yalan. Duymadım. Gözlerimle gördüm. Canan'a Fatma'ya gidiyorum demişsin. Ben de Fatma'ya gittim ama oraya uğramamışsın bile. Ah be Canan ben şimdi sana ne diyeyim ya? Şimdi kızın günahı yok. O kız senin için endişeleniyor. Sen de biraz onunla ilgilensen iyi edersin. Baba sen hiç merak etme ben ailem için ne gerekiyorsa yapıyorum. Öyle mi? Ne yapıyorsan anlat da biz de bilelim. Gittim. Gülümser'in hamileyken çekilmiş fotoğrafını Gonca'ya gösterdim. Ne yaptın? Baba anlasın yani anasının ne mal olduğunu. Toprağa da armut dibine düşer minvalinde bir şeyler söyledim. Yani ana kızın sağlam pabucu olmadığını anlasın o da. Ulan ben sana demedim mi ulan bana sormadan bir şey yapmayacaksın diye? Ha? Sen benim sözümü nasıl çiğnersin ulan? Baba ben ailemi koruyorum. Ulan aile de benim, güç de benim, söz de benim. Sen benim sözümün üstüne söz söyleyemezsin. Dua et. Dua et bu yaptığın işimize yarasın. Yoksa seni çok fena yaparım Halil. Siz de işinizle gücünüzle ilgilenin. Ne bakıyorsunuz öyle? Hadi.